Yog li ntawd, Vajtswv muab tau yam ntau tsav coj los mus qhia rau peb hais tias seb yog li cas rau ntawm peb lub neej, rau ntawm peb tus kheej yog. Yog ntawd tab sis peb ho yuav mus saib rau ntawm Vajtswv txoj lus tias, God call you and me, peb txhua tus, but most of the time ntau lub sij hawm peb tsis teb Vajtswv, we don't pick up the phone, we don't answer God. Es ntawd peb thiaj li mus saib nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, nyob rau hauv Joel, lus Hmoob tias Yau-ees, rau tshooj 2 nqe 32. Joel chapter 2, verse 32. If you have your Bible with you, turn to Joel chapter 2, verse 32. Then we go, and then you follow and read together. Peb mus nyeem nyob rau hauv seb Vajtswv txoj lus hais li cas rau peb. Rau qhov yog tias peb tsis muab tej no coj los mus saib, tsis muab Vajtswv txoj lus coj los piv txwv ces peb tsis nco qab txog tias peb ua tsis. Txhua leej txhua tus nyob rau hauv ntiaj teb no have a cell phone, muaj lub xov tooj. Tib yam nkaus rau txoj kev ntseeg, txhua leej txhua tus tias lawv ntseeg Vajtswv, right? But qhov ntseeg thiab qhov teb is different rau ntawm Vajtswv. Es no nyob rau Joel chapter 2 verse 32 nws hais no, And it shall come to pass, nws tias qhov ntawd yuav dhau los mus, that whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered. Yog tias leej twg hu ntawm Vajtswv lub npe, tus ntawd yuav raug cawm dim na. And for is in the Mount Zion, nyob rau lub roob Zion, and Jerusalem shall be delivered, nyob rau teb chaws Jerusalem yuav raug cawm dim tib yam. As the Lord has said, li kws Vajtswv tau hais lawm, and in the remnant who the Lord shall call. Es lo lus Amelikas hais tias remnant no yog kws cov tsawg tsawg me me, tshuav tsawg tsawg xwb, coob coob no mas ib yam li kws ntau ntau yog remnant mas me me quav tshuav me ntsis ua noob lawm xwb no Hmoob, ua poov ua qauv lawm, ua tseg ciaj kom nws tseg noob ciaj lawm xwb. Peb nyob rau lub teb chaws no tab sis peb nyob rau hauv ntiaj teb no kev ntseeg, we only have a remnant, kws tsawg tsawg ib nyuag phoov tes uas cov kws Vajtswv hu es hnov rau Vajtswv. Not a lot of people, tsis muaj tib neeg coob coob hnov Vajtswv lub suab hu los rau ntawm Vajtswv. Li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj hais li no rau ntawm no yog, es yog li ntawd qhov kws remnant nws tsawg tsawg ntawd, kws Vajtswv hu los ntawd, leej twg hnov ces leej twg los rau ntawd thiaj yog ib nyuag phoov tes me me ntawd rau Vajtswv xwb. And that's why yog li ntawd peb hais tias nco qab tias thaum 2000, the years of 2000, peb txhawj txhawj peb twb cia siab tias lub sij hawm ntawd Vajtswv yuav los peb twb npaj no, right? But believe me, peb twb tsis tau dhau mus rau 3000, we still in the 2026, right? Peb tseem nyob rau 2026 tam sim no peb pom tias 2026 no muaj dab tsi tshwm sim, tsis tias kaj zuj zus tab sis yuav ntxhov zuj zus rau peb xwb. So peb tseem in the time of 2000, peb tseem nyob lub caij nyoog ntawd nws muaj ntau yam tshwm sim yuav los. Es tsis tas ntawd peb saib ntxiv nyob rau hauv 2 Vaj ntxwv 19, nqe 30 mus txog rau 31. Second King chapter 19, verse 30 to 31. Nws hais li no, And the remnant that is escaped of the house of Judah shall yet again take root downward and bear fruit upward. Nws tias yog li cov nyob muaj ib phoov tes tsawg tsawg li ntawd khiav dhau ntawm Yudas lub tsev, yuav rov qab muaj dua, yuav nthaw cag, yuav txi txiv rau saud, nthaw cag rau hauv, txi txiv rau saud. Yog tias peb mloog zoo Vajtswv txoj lus no, Vajtswv tsis hais tias ntau ntau, tab sis Vajtswv tias ib nyuag phoov tes kws khiav dim, escape. Vim tias nyob rau tej lub sij hawm zoo li no, yog peb tsis ua tib zoo na peb khiav tsis dim, peb txaug raug cuab raug khi nyob rau hauv nrog ua ke rau ntawd. Nqe 31 ces nws hais no, For out of Jerusalem shall go forth remnant, and they that escape out of the Mount Zion, and the zeal of the Lord shall do this. Ces nws tias cov kws khiav tawm hauv Jerusalem mus thiab kws khiav tawm ntawm no lub roob Sinai ntawm no. Vajtswv yog tus kws ua kub log yuav ua rau kom lawv tau yam no, ua txhua yam rau lawv. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus no hais rau peb na, thaum twg muaj ib qho dab tsi hu rau peb na, when it's a call, we need to respond. Thaum twg tias peb muaj xov tooj hu rau peb na, peb yuav tsum teb tus ntawd xwb na. Tib yam nkaus rau Vajtswv tias when it's a call, we have to respond. Tiam sis vim rau qhov tias Vajtswv txoj lus no, rau qhov Vajtswv hu, Vajtswv cov me nyuam tsis muaj leej twg teb Vajtswv nyob rau lub caij no. Nobody answer, respond. Rau qhov yog vim cas peb tsis respond rau Vajtswv? Rau qhov so many things, ib yam li kws tam sim no kws peb nyob rau hauv ntiaj teb no, there's so many solicitor, scam, los hu peb lub cell phone na, we don't answer. Yog vim li cas? Because nws muaj ntau yam ntau tsav. Es yog ntawd peb tsis teb Vajtswv yog vim cas? Because peb muaj ntau yam ntau tsav los mus npaj npog nyob rau hauv peb lub plawv, peb tsis nyob rau ntawm Vajtswv. That's why peb tsis teb Vajtswv qhov call rau ntawm peb. Es yog ntawd, Vajtswv txoj lus twb hais tias Vajtswv yuav hu peb in the high calling, Vajtswv hu peb los na. Kev ntseeg, kev cawm dim los rau ntawm Vajtswv is a gift Vajtswv muab rau peb. But the high calling, qhov kws hu mus rau qhov siab siab na, qhov ntawd we need to respond, peb tau teb rau na. Es peb mam mus saib tias lo lus tias kom respond, kom teb, seb peb yuav teb li cas rau ntawm Vajtswv no. Puas yog peb teb li peb xov tooj tias hi Vajtswv nyob zoo os, right? Not like that, tsis yog li ntawd rau peb. Vajtswv tias qhov high calling no yog Vajtswv demand a response. Vajtswv yuav kom peb teb rau ntawm Vajtswv. Yog tias peb tsis teb ces Vajtswv hais li no rau peb, Vajtswv txoj lus no, it considered a highly improper and rude, ib yam li kws tsis saib tsis taus Vajtswv. A response that is not reciprocal. Ib yam li koj tuaj ntawm kuv lub tsev no yog, los tias kuv tuaj ntawm koj lub tsev los kuv ntsib nej qhov twg, nej tias xib hwb tuaj los no, I ignore you completely, kuv tsis teb rau nej na. Qhov ntawd puas yog ib qho kws tsis zoo? It's rude. Nws yog ib qho kws improper, nws tsis yog. Yog ntawd Vajtswv hu peb, peb cia li tsis teb Vajtswv li ntawd puas yog ib qho kws zoo rau ntawm Vajtswv thiab? Because peb yog Vajtswv cov me nyuam es Vajtswv hu peb, because Vajtswv ho hu peb mus rau in the high calling, rau qhov kws siab rau ntawm peb. Yog li ntawd li puas tab kuv hais yog tias peb hu peb tus me nyuam tsis teb rau peb, how do we feel? Peb xav li cas? Niam xib fwb, wb muaj experience ob peb zaug li wb tus ntxhais yog hu tsheej hnub tsis teb xov tooj, hu hu xov tooj tuag lawm tsis teb li thiab. Yus xav tias nyob rau lub caij zoo li no yus paub tias tsis ai muab ntes os, los ho rau tus los hu tsis teb li lawm, tau mus khob qhov rooj tim tsev, ua tes tsaug zog tsis hnov xwb. Es peb li cas Vajtswv hu npaum li cas peb tsis hnov, what happened? Because we fell asleep. Peb tsaug zog rau ntawm peb txoj kev kws peb ntseeg Vajtswv. Es yog li tias peb yog ib leej niam, ib leej txiv nyob rau ntawm sab nqaij tawv na, thaum twg peb hu peb tus me nyuam tsis teb peb na, we feel sad, offended, tsis zoo. Rau qhov yog vim cas? Rau qhov nws tsis teb yus. Rau qhov yus cov me nyuam tsis teb nws, yus hu los tsis teb, yus hais los tsis teb. Es cov kws Vajtswv hu, the call and the elect people of God are His remnant people. Cov es Vajtswv xaiv, Vajtswv hu, Vajtswv xaiv kom siab, cov ntawd yog cov kws Vajtswv muaj ib phoov tes cia, the remnant, ib phoov tes. Es ntawd thiaj li tsim nyog tias yog li ntawd lub hom phiaj ntawd peb thiaj yuav tsum tau teb Vajtswv lo lus kws Vajtswv hu peb los mus rau peb. Es peb teb li cas? Peb teb qhov kws submission, surrender, the choice, qhov elect kws peb ua, qhov kws siab siab kws nyob rau ntawm Vajtswv lub purpose. We have to respond. We have to teb rov qab rau Vajtswv. Yog li ntawd thiaj li tseem ceeb, Vajtswv thiaj li tseem ceeb rau peb tias yog ntawd peb yuav tsum tau will be faithfully to the call. Qhov election kws Vajtswv li, kws Vajtswv hu peb. Li ntawd nws xaiv peb na, thaum nws xaiv peb, nws hu peb, rau qhov tias peb yuav tsum mus yog nws qhov kws nyob tseem tseem nyob rau hauv nws sib teg ntawd. And to be chosen mean to draw out from among other, right? Vajtswv hu peb tsis hu tsheej pab tsheej pawg, Vajtswv hu, Vajtswv xaiv. Es kom tus twg Vajtswv hu, Vajtswv yeej paub yus lub plawv, tus twg Vajtswv hu rau yus. Xaiv yus no ib yam li kws muab yus tshem tawm, ib yam li ib pab coob coob nws tsuas xaiv ib tug xwb. Ib yam li kws thaum yus mus xaiv yus tus nraug vauv, yus mus xaiv yus tus nkauj nyab li ntawd. Yog li ntawd nyob rau hauv Mathais tshooj 22 nqe 14, Vajtswv txoj lus thiaj li hais li no rau ntawm peb, yog tsis muaj li no Vajtswv yeej tsis muab teev tseg cia. Vajtswv txoj lus thiaj hais no, many are called, but a few are chosen. Thaum peb yuav peb tus Cawmseej Tswv Yexus los mus ua peb tus Cawmseej lawm, los mus nyob rau hauv peb lub neej lawm, heaven, we have no doubt. Ces ntuj ceeb tsheej peb tsis muaj qhov kev xoom xais tias peb tsis tau mus. We are, rau qhov peb yog li. But for the high calling of God, qhov kws siab siab kws Vajtswv hu koj mus rau na, you have to respond for the call. Yog nws hu npaum cas peb tsis teb rau nws li, ces peb tsis tau qhov kws high calling kws nws hais nws hu ntawd. Es nyob rau Mathais 22:14 no nws thiaj li tias coob coob leej tus hu, tiam sis qee tus thiaj xaiv xwb. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais no rau qhov tias for to choose, it's hard to do. Koj yuav tsum tau teb, koj yuav tsum tau respond rau Vajtswv qhov lus kws hais ntawd. Coob leej ntau tus attain, claim to be the calling of God. Coob leej ntau tus hais tias lawv hu, Vajtswv hu lawv los. But not a lot, tsis muaj coob leej ntau tus respond to the call of God, tsis teb rau Vajtswv. Rau qhov txoj kev kws kho kws Vajtswv hu los kom tshiab no na, require koj thiab kuv peb respond. Tiam sis it's only a few that respond rau Vajtswv qhov kho thiab chose by Vajtswv. Vim yog nws nyuaj li no rau peb, peb yeej hu, Vajtswv yeej hu peb, Vajtswv hu, tsis yog lub xov tooj hu, Vajtswv hu Vajtswv lub suab, Vajtswv lo lus hais rau peb. But peb tsis ua thiaj zoo, peb yeej tsis hnov Vajtswv lub suab. Yog li no nyob rau hauv Philippians tshooj 3 nqe 14, tib pov Lauj thiaj paub, nws thiaj muab teev tseg cia li Vajtswv txoj lus no rau kom peb paub. Hais tias peb yuav ua li cas rau qhov kws the high calling of God in Christ Jesus. Es peb yuav ua li cas peb thiaj li mus tau ncav cuag qhov kws Vajtswv hu kws siab nws peb na? Philippians 3:14 nws hais no, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Right? Peb yuav ncav cuag nws qhov kws ntawd peb yuav tsum tau teb, we have to respond. To respond, you need to press, koj yuav tsum tau thawb na. Yog tias koj tsis thawb, nws hu koj, koj yeej tsis hnov nws, koj yeej tsis tsim, koj yeej tsaug zog txhua lub sij hawm Vajtswv hu koj, koj yeej tsis hnov Vajtswv lub suab li. Es yog li ntawd peb yog cov ntseeg, how do we gonna press toward the prize of the high calling God? Ua cas peb thiaj yuav thawb tau rau peb? So to get to the mark for the prize, peb yuav tau thawb tiag tiag. We have to respond. Es peb yuav teb rau ntawm Vajtswv. Es lo lus hais tias kom peb respond, es kom peb teb rau ntawm Vajtswv txoj lus kws Vajtswv hu peb na. Es for the high calling kws nyob rau ntawm Vajtswv ntawd, to be oneness, los mus ua ib nrog rau Vajtswv. That's what the response is. Peb txhua leej txhua tus peb muaj khub, peb muaj niam muaj txiv, peb los mus ua ib khub no. How do we get together? We respond to the call. Koj hu kuv, kuv hu koj, koj ntsib kuv, kuv ntsib koj. Peb respond rau qhov action, es peb thiaj become ib khub niam txiv tau. Es tib yam nkaus no Vajtswv call peb no, Vajtswv hu peb no, yog tias hu npaum cas los peb tsis teb na, guess what happened? Pes tsawg xyoo los peb nyob qhov qub, peb caug xyoo los peb nyob qhov qub, we never change, rau qhov peb tsis respond to the call. Es peb hais li cas? Every time, txhua lub sij hawm kws New Year's come, and we say, I'm gonna make a resolution that this year kuv yuav ua npaum no, kuv yuav pray npaum no, kuv yuav ua npaum li no. But only the first day of New Year. After that, everything fade away. Rov qab txias, rov qab tsaug zog, go back to sleep in the same way. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv cov tib neeg kws cov remnant, cov kws ib pawg ntawd no, is the one who been delivered from bondage and slave. Kuv paub tias peb txhua tus peb yeej raug cawm dim ntawm kev khij kev ua qhev no, peb ua qhev rau kev txhaum, peb ua qhev rau ntxa nrig nyoog, peb raug cuab raug khib. That means peb muaj mob muaj nkeeg peb thiaj li khiav dim ntawm Vajtswv, peb thiaj los ntsib tau Vajtswv. The remnants of God people is the, they are the one that overcome. Kov yeej. Lo lus tias kov yeej, peb kov yeej peb rov qab los poob li kuv tab nyob rau hauv Philippines tshooj 3 kev 14 tias peb press, right? Peb press mas peb thiaj kov yeej, yog peb tsis thawb ces peb yeej tsis kov yeej li. Vajtswv cov tib neeg cov kws Vajtswv tias ib phoov tes me me ntawd cov ntawd yog cov kov yeej, cov kws khiav dim ntawm kev cuab kev khi, ntawm tus kws muab yus cuab yus khi. Lawv yog cov tub rog, the warrior, the mighty battle, that great army, that sawv ntawm cov pob txha kws tuag los mus, the dead bone, the dry bone, es yog sawv hauv los es tshuab pa rau es lawv muaj sia los mus. Cov ntawd yog cov kov yeej, cov ntawd yog cov kws sawv los mus, cov ntawd yog cov kws dim, cov ntawd yog cov kws thawb los mus kom dhau. Cov ntawd yog cov teb. Peb puas nco qab thaum Vajtswv hais txog Ezekiel mus txog ntawm cov pob txha ntau ntau es nws mus hais lus rau cov pob txha ntawd sawv no, you know, nej paub tias cas lawv ciaj sia? Because they respond to the voice kws Vajtswv hais rau, kom nws hais rau cov pob txha ntawd hnov lub suab, lawv thiaj li tsim, lawv thiaj muaj sia muaj pa tuaj mus na. Tib yam nkaus rau peb tam sim no peb tias, I believe in God, kuv ntseeg Vajtswv mas, tab sis Vajtswv hu peb, peb tsis respond, tsis respond no cas peb tsis ua ib nrog rau Vajtswv, peb tsis nyob ze rau Vajtswv ces peb yeej tsis muaj sia li. A full of valley have bone, dead bone. Puv nkaus lub kwj ha kws muaj cov pob txha qhuav qhawv nyob rau hauv tsis muaj sia nyob rau. Yog li ntawd, nyob rau hauv Philippis tshooj 3 nqe 14 nws hais tias, what are we going to do? Yog tias peb yuav kom ncav kom txuag, peb yuav kom mus rau Vajtswv lub hom phiaj kws Vajtswv hu kws qhov chaw siab rau peb, what we gonna do? Yog tias peb yuav mus kom txog rau tus ciam kws qhov complete kws siab siab kws Vajtswv hu peb los ntawd peb yuav cas? Peb yuav cas peb thiaj mus txog pem tus ciam no? Yog tias peb tsis hnov Vajtswv lub suab hu na, we didn't even know, peb twb tsis paub xyov tus ciam ntawd nyob qhov twg. Peb twb tsis paub tias peb yuav mus li cas peb thiaj mus pom tus ciam ntawd thiab. We never make it to the mark. Twb tsis hais txog qhov prize, the mark. Txoj kab lawv Vajtswv khij xwb peb twb mus tsis txog. Es ntawd ces peb ho yuav xav tias peb yuav mus txog rau qhov kws nws hu, qhov chaw hu siab siab kws nws hu peb mus rau. We didn't even see the mark, peb twb mus tsis pom qhov ciam, peb twb tsis pom qhov prize, qhov tias complete nyob qhov twg, peb yuav cas mus txog rau qhov ntawd. Es li ntawd, how do we get to the mark? We have to press. Peb tau thawb mas peb thiaj mus txog pom tus ciam. Ib yam li tias thaum peb mus rau tom July 4th, lawv ncaws npas mas lom zem lom zem xwb, tab sis koj nyob no es koj yuav mus pom lawv ncaws npas koj cas koj tsum thawb no, thawb tiag tiag no koj thiaj li mus pom lawv nyob hauv. That's how you see the mark. Koj thiaj pom tus ciam nyob rau hauv, es koj thiaj li yuav thawb kom mus txog rau qhov complete kws Vajtswv hu nyob rau koj. Amen. Yog tsis li ntawd ces peb yeej tsis thawb mus txog. Peb txhua tus peb yeej paub. Pressing is not as simple and easy to do. Nws tsis yog ib qho kws yam kws yooj yim thiab nyuaj rau peb na. Yog tias yooj yooj yim xwb Vajtswv yeej tsis kom peb thawb no, right? He will never tell us to press toward the mark. Nws yeej yog qhov nyuaj, nws yeej yog qhov ntshai, hard and fearful rau ntawm peb. Los nyob rau hauv Mathais 22 nqe 14 nws hais rau peb tias many are called, but few are chosen. That means you have to make a choice. Koj tsum tau mus xaiv, koj tsum tau los mus teb Vajtswv lo lus hu rau koj, qhov kws Vajtswv hu rau koj. Txoj kev kws xaiv los mus ib qho, ib phoov tes me me rau ntawm Vajtswv, tsis hais tias peb muaj kev paub kev experience ntau ntau yam no yog, tsis hais tias peb ua tau ntawm peb tus kheej, tiam sis yog vim Vajtswv tus kws peb cia siab peb nyob rau ntawm nws, nws yog tus ua txhua yam kws tshwm sim, nws yog txoj kev kws kub, nws qhov kws kub siab rau peb, nws ua txhua yam li no tshwm sim rau peb, peb thiaj li thawb mus txog lub hom phiaj kws nws muab rau peb. Li ntawd, vim Vajtswv muab li no rau peb rau qhov Vajtswv qhov kws Vajtswv ntshaw no, God design to see, nws qhov kws nws ntshaw kws kuv pom hauv nws lub hom phiaj kom puv npo no. Nws xav ua rau kom txhua leej txhua tus nws muaj txoj kev kub log li no es lawv thiaj li ua tau kom puv npo. Vajtswv yeej tsis pub Vajtswv lub hom phiaj kws Vajtswv teev tseg cia lawm muab tso rau kom puas tsuaj puas ntsoog thiab mus tsis tau. Nws yuav tsum ua kom tiav xwb xwb li. Yog li ntawd sometimes peb Vajtswv muab peb tso rau tej qhov uas kub kub, nyuaj nyuaj, ntxhov ntxhov rau ntawm peb, rau qhov nws lub purpose yuav tsum accomplish, yuav tsum ua kom tiav xwb. Tsis yog koj nyob qhov twg los nws yeej ua rau kom koj ua rau kom tiav xwb. Es thaum lub sij hawm zoo li ntawd peb mus ntsib na yog, ib yam li tias kev kws yus ua tsis tau mas persistent no mas pheej niaj hnub niaj hnub niaj muab tej yam kws yus ua tsis tau rau yus. Nej paub tias thaum twg peb persistent, peb fail to ua. Thaum twg peb too comfortable, tsis teb Vajtswv lub suab, tsis ua thawb kom mus txog ntawm Vajtswv lub hom phiaj, ces tas txhua yam kws tshwm sim. Es thaum zoo li ntawd peb liam tsis tau tias yog Vajtswv yog qhov teeb meem. Vajtswv is not the problem, but man is the problem. Tib neeg yog qhov teeb meem, tsis yog Vajtswv. I am the problem. You are the problem. Peb yog, kuv yog qhov teeb meem, nej yog qhov teeb meem, es peb thiaj li ncav tsis cuag, peb thiaj tsis pom tus ciam, peb thiaj tsis muaj peev xwm kws thaub mus rau pem, rau qhov tias peb tsis teb Vajtswv lub suab kws Vajtswv hu rau peb. Paub tias qhov kws, vim Vajtswv txoj lus muab no, qhov kws loj tshaj plaws peb, the greatest hindrance, qhov kws los mus tawm tsam thiab rub thiab thaiv peb loj tshaj plaws rau ntawm Vajtswv lub hom phiaj kws puv ua kom Vajtswv lub hom phiaj no puv kom puv puv yog li cas? It's the lack of response. Tsis muaj leej twg kam teb Vajtswv lub suab hu li na. Vajtswv is not coming 2000 years because lub 2000 xyoo no because tsis muaj leej twg teb Vajtswv lub suab hu li. Yog tias Vajtswv los na, today, es Vajtswv yuav tau puas tau ib phoov tes mas? Tsis tau. That's why Vajtswv thiaj pheej tos pheej tos, Vajtswv pheej hu tag zog los seb leej twg puas yuav teb raws li Vajtswv lub high calling kws Vajtswv hu, es kom los tau Vajtswv tau ib phoov tes ntawd. Es qhov uas tsis teb Vajtswv lub suab los Vajtswv qhov hu yog qhov kws loj tshaj plaws rau Vajtswv cov me nyuam ntseeg. Es thaum peb nyob rau lub caij nyoog kws spiritual lukewarm, ib lwm kws sov so rau ntsuj plig, sab ntsuj plig xwb, thiab peb nyob rau tiam es forgetful generation, ib lwm tias kawm tiag, noog Vajtswv txoj lus qhia tas los tsis nco qab txog li lawm. The minute peb peb nyeem Vajtswv txoj lus peb muab khwb cia, los yog the minute peb mloog Vajtswv txoj lus peb tawm mus rau sab nraud, we forget about everything. Tsis muaj ib yam dab tsi stuck los nyob rau hauv peb nrog rau peb li. Es peb nyob tiam zoo li ntawd. Es peb nyob zoo li no, Vajtswv lub sij hawm no lub sij hawm lub caij nyoog kws Vajtswv yuav los mus nrhiav seb leej twg, Vajtswv hais lus rau, Vajtswv hu rau, seb puas muaj leej twg teb raws li kws Vajtswv lub hom phiaj kws dawb plaug ntawm yus lub plawv mus rau ntawm Vajtswv. Es ntawd nyob rau hauv Tshwm Sim, Vajtswv twb hais rau xya pawg ntseeg tias, thaum kawg Vajtswv hais cov lus tias, kuv pom nej ua hauj lwm zoo li no, nej sov so li no, tiam sis thaum kawg nws tias yog leej twg muaj pob ntseg no ces tus ntawd hnov. Vajtswv searching and calling for those who have an ear to hear. Peb xav tias peb muaj pob ntseg zoo no tab sis mas peb tsis hnov Vajtswv thiab, rau qhov tias peb muab ntau yam ntau tsav coj los mus noog rau hauv peb lub pob ntseg, peb hnov sab nqaij tawv mas peb tsis hnov Vajtswv li. Es ntawd Vajtswv tseem niaj hnub nrhiav cov hnov Vajtswv lub suab hu, muaj lub pob ntseg coj los mus hnov rau ntawm Vajtswv. Es ntawd Vajtswv tseem niaj hnub tos, li ntawd Vajtswv thiaj li tsis tau nqis los rau ntawm hauv ntiaj teb no. Yog thaum twg tias peb qheb peb lub pob ntseg, es peb hnov Vajtswv lub suab, es Vajtswv hais lus tseeb rau peb na, es peb cia li mloog lus tso siab plhuav rau ntawm Vajtswv qhov kws Vajtswv hu rau peb. Then the way, txoj kev yuav qhib rau peb, lub qhov rooj yuav qhib rau peb. Yog tsis li ntawd ces peb yeej tsis pom qab tias yuav ua li cas. Es nyob li kws tam sim no lub caij nyoog no, like today, lub sij hawm peb nyob ntawm no, zoo nkaus li cov generation kws dhau los lawm thiab. Lawv muaj lawv lub pob ntseg kaw, lawv tsis hnov Vajtswv lub suab hu li thiab. Thiab Vajtswv hu lawv, lawv tsis teb rau Vajtswv li thiab. Tsis teb rau Vajtswv, tsis teb rau qhov kws Vajtswv hu. Peb leej txiv kws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej kws nyob ib txhis tsis paub kawg qhov chaw ntawd, nws yuav, yog tias nws hu peb tsis teb na ces nws yuav ua tib yam li kws peb niam peb txiv kws nyob rau sab nqaij tawv no rau ib tug me nyuam, es thaum peb hu nws tsis teb peb. Vim nws xav hu kom peb teb rau nws yog vim cas? Nws yuav muab kev qhia rau peb, nws hu peb nws yuav instruct peb coj los qhia peb, nws yuav advice, muab kev los mus qhia kom peb mus yog, muab txoj hau kev kom yog rau peb, es kom peb tsis txhob mus poob qhov kom peb paub ceev faj, kom peb dhau rau ntawd. Ib yam nkaus li kws peb niam peb txiv nyob rau sab nqaij tawv, lawv hlub peb, lawv hu peb yuav qhia txhua yam tsav rau peb kom peb txhob mus poob rau qhov chaw kws tsis yog. Es nyob rau hauv Yelamis tshooj 7 nqe 13, Jeremiah 7:13, tshooj 7 nqe 13. Es Vajtswv txoj lus nws hais no yog tias nej nthuav leej tso, Yelamis, Jeremiah 7:13. Nws hais no, And now because ye have done all this work, nws tias rau qhov tias vim nej ua txhua yam hauj lwm li no, saith the Lord, Vajtswv hais, and I speak unto you, and raising up early, and speak, but ye hear not, and I call you, but ye answer not. Ces peb nyob rau tiam tam sim, nyob rau lub caij lub sij hawm tam sim no, rov qab mus poob rau lub caij nyoog uas thaum Vajtswv cov tij nyob, es nyob rau thaum kws Yelamis lawv tseem nyob no. Vajtswv hais tias, rau qhov tias txhua yam kws hauj lwm nej ua ntawm no, tus Tswv hais. Es li ntawd, kuv hais rau nej tias kuv sawv ntxov ntxov los mus hais lus los nej tsis hnov, es kuv hu los nej tsis teb kuv. Es yog li ntawd rau cov uas sab ntsuj plig kws tsis hnov Vajtswv hu li lawm, Ces lawv yeej tsis muaj hnub kws lawv txhawj thiab tsis muaj hnub kws yuav respond rau Vajtswv lub suab. Es nyob ntsiag to, nyob twj ywm xwb. Tiam sis yog tias thaum nws hu peb los rau qhov chaw sij peb tsis teb, peb tsis respond rau nws na, ces cov hnov tsis hnov Vajtswv lub suab kws Vajtswv hu li ntawd, kws Vajtswv hu los mus rau qhov chaw siab, ces Vajtswv muaj qhov consequence. Vajtswv muaj qhov kws yeej tias koj yuav tsum raug suav rau consequence. Es saib yus teb li cas rau Vajtswv los yog tsis teb. Yog li ntawd peb yuav ua li cas raws li qhov kws Vajtswv txoj lus no, kws Vajtswv hu peb los mus rau ntawm peb lub neej, your personal life. Es saib koj puas yuav teb Vajtswv, kws Vajtswv hu koj, koj yuav puas respond rau Vajtswv. Vim tias peb tseem respond tsis respond los each one of us, peb txhua txhua tus, we must answer to this question. Peb yuav tau teb rau ntawm Vajtswv. So to respond, Vajtswv tsis tias kom peb khaws nkaus lub xov tooj hu rau Vajtswv los tias lub xov tooj nrov peb tias Vajtswv hais lus rau peb no, Vajtswv tias kom txoj lus hais li cas rau peb no peb ua li ntawd. Es thaum peb respond no ces peb tig hlo los mus ua li kws Vajtswv txoj lus, los mus ib nrog rau Vajtswv, los mus ua raws li Vajtswv txoj lus qhia peb. Es qhov ntawd yog qhov kws Vajtswv hu peb, Vajtswv xav peb, ntawd peb thiaj li mus txog lub hom phiaj, es peb thiaj li ncav cuag, peb thiaj li pom Vajtswv qhov kws Vajtswv muab cuab rau peb thiab rau kom peb thiaj muaj qhov peev xwm thawb mus txog tus ciam, thawb mus txog qhov kws Vajtswv hu peb mus. Yog tsis ua li ntawd ces peb niaj hnub tsaug zog li cov pob txha peb yeej tsis tsim rov qab los mus li. Es ntawd cov ntseeg, Vajtswv txoj lus thiaj muab rau peb tias yog li ntawd Vajtswv hu peb na, peb txhob ua li rau hauv ntiaj teb no peb tsis teb leej twg, but we answer, we respond. Peb respond rau ntawm Vajtswv qhov kws Vajtswv hu peb. Es peb txhua tus peb yeej paub tias Vajtswv hu peb li cas, peb yeej paub tias Vajtswv hu peb thaum twg, es peb li cas. If Vajtswv yeej cog lus tseg tias yog tias peb tsis kam, peb tsis hnov, peb refuse to his calling, es peb tsis kam ua li Vajtswv qhov kws Vajtswv hu peb nyob rau hauv peb lub neej na, there will be consequence. Vajtswv yuav luj kev rau txim rau peb txhua tus, kws yog tias peb hu, Vajtswv hu peb, peb tsis teb. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus no thiaj muab pub rau peb tias yog li ntawd Vajtswv hu peb, peb yuav tsum teb, have to respond. Es peb respond li cas? Build your relationship rau Vajtswv, txhob tias kuv ntseeg church xwb, but peb ntseeg Vajtswv. Peb mus build, kom peb nyob rau ntawm Vajtswv tiag tiag, es peb respond rau nws, peb teb rau nws, peb nyob rau nws, es kom peb ua ib tau rau ntawm nws. Nws peb thiaj li ncav cuag nws lub hom phiaj kws peb hu, peb thiaj li tsim nyog hu tias cov no yog nws ib nyuag phoov tes kws yog cov nws li, nws cov people. Amen. Ntawd, hnub no kuv tsuas muab Vajtswv txoj lus no rau peb xwb, kuv cia siab tias yuav txhawb peb thiab yuav khaws, peb yuav khaws tau dab tsi coj los mus pab peb rua tom ntej no thiab rua peb txoj kev kws peb ntseeg no rau ntawm Vajtswv, peb txhob ua dog dig, peb ua tiag tiag rau ntawm Vajtswv. Rau qhov Vajtswv tias yog tias peb tsis hnov Vajtswv lub suab hu na, Vajtswv yuav suav txim rau peb. Ua Vajtswv tsaug, peb sawv ntsug kuv thov Vajtswv xav pub tsaug.